On commence avec Booba. C'est l'image du mec qui a grandi la calache à la main. Un pied dans la rue, un pied dans le studio. Booba s'impose comme le duc de Boulogne, un conquérant du bitume représentant les Hauts-de-Seine, multipliant les punchlines sur la violence et la drogue. On le voit tout le temps dans les clashs, et des fois ça en vient même aux mains. Sauf qu'en vrai, Eli Yaffa a grandi à Meudon. Un quartier tranquille, un papa intellectuel, une maman française, qui lui ont offert une enfance loin des ghettos hardcore. Son prof le décrivait même comme le garçon très timide. Le mec jouait plus au tennis qu'au flingue. Alors oui, il y a bien eu une embrouille sérieuse dans les années 90, un braquage foireux. Mais sinon, c'est pas Tony Montana. Booba avait carrément un poney. Sa plus grande aventure avant le rap, c'était les balades à cheval. En gros, c'était juste un ado perturbé, hormis ses écarts de jeunesse. Il n'a pas le passé criminel qu'il raconte dans ses musiques. Aujourd'hui, il est expatrié à Miami. Il mène une vie bien rangée, de père de famille consacrant son temps au sport et à ses enfants. Loin de la vie de rue qu'il fantasme dans ses lyrics. Mais là, avec Ninho, c'est encore mieux. Dans ses sons, c'est Pablo Escobar avec un micro. Il s'est imposé comme le boss de la trappe française, en affichant le profil de jeune de cité ambitieux qui a tâté du business. Dans presque chacun de ses morceaux, il fait référence à la vente de drogue, des métaphores sur la pureté du produit,